Tu ah, tu ula gerang namonyo. Iyo, dari kalau ka Pak Stek. Arti ula gerang tu apo, Pak? Ula gerang tu untuak panjago anak kamanakan ka bawah nah. Manyilau samo jo batuang. Iyolah. Batuang mangko malaua ka bawah. Iyo. Manyilau rabuang ka tumbuah. Lai dak ado nan manggaduah. Iyo. Tu mah. Lai ado ka jadi pangganti den. Iyo. Tu silaunyo silau di batuang ka tu hikmah jantuang, batuang tu mangko malaua, dah tu nyo mancigok ka bawah lah. Iyo. Bah, rabuang ka tumbuah, pangganti den bacoa nyo, ma nyo, nan lai ko ado pangganti den ko. Tu nyo dak nyo tu nah. Oh, nan tadi, nan basambuang, kirang basambuang tadi kecek Pak, dak, pakek pagi, pakek patang, katu kurang. Ah, tu. Iyolah. Tapi dak ado nan tu kepastian tu, ado jo cuma ukiran itu, kira murahnyo sudah kamari tu, itu. Sakaluak nan paralu, ado sakaluak lai tu dak usah lah. Mangkok takah itu rambuik tu. Iyolah. Ado lah nan sagi tigo. Tapi sandiang ado sioknyo tu, ya. Manamo iko nan partahanan, ma nan nyo partahankan ko? Iyo, Pak. Itu. Kalau nan sagi tigo di tonggak tu, Pak, tapak bawah, Pak. Ah, tapak bawah. Ya. Sagi tigo mah. Sagi tigo sabalun ukiran naiak, Pak. Ado sagi tigo lu, ya. Tu baru naiak ukiran ka ateh. Itu samo jo carito galamai tadi. Badan di dalam, badan di lua tu. Iyolah. Samo jo carito apo sajarah urang Salawek. Ya. Oh, desa salapan. Desa salapan tu nan ma ampek di lua, ampek di dalam, ma nan di lua, nan ma nan ampek di dalam. Ha, iyolah. Tu. Salawek tu kalau di hikmah tu, ya. Ini kan indak mangarati hikmahnyo, mangko indak mangarati, indak maraja agamo. Iyo, iyo. Ha, sinan agamo lah ilang. Tu tanyo paja-paja nan preman-preman kini, ya, dia tanyo lah Salawek, mangarang Salawek aja nyo gua. Ah, aja baco aja ya, Pak. Iyo, Pak. Ah, tu dak ngarati nyo lah. Jadi memang yo dalam kajian-kajian yang sadonyo ya, Pak. Iyo, kalau nan kajian kan dalam tanyo. Iyolah. Ah, kaji umpamonyo rabab lah kan namonyo, hanyo buek carito iko nyak nanyo tu. Tu kisah-kisah parangai nan rancak, nan buruak, ah, tu ado dalam. Iyo. Tu nan rabab. Beda. Jadi dak salah mode di babuni dalam pidato Rumah Gadang, Pak, ukiran tiang panjang Simarajo-lelo, sinan adat bajuntainyo, ukiran tonggak ka jadi ukuran. Iyo. Jadi memang satiok ukuran ko, ukiran ko ado makna-makna. Ado. Terus ya, Pak. Ado simbol-simbol dan nyo sampaikan pasan ya. Iyo. Pak, menarik kecek Pak tadi nan masajik tadi ya. Kipeh di pintu ka masuak. Jadi, sia nan masuak ka masajik, iyo dingin inyo ya, Pak. Ya, ka mandinginkan kalau ado urang nan sadang mareh, nan sadang ba, tibo di sinan dingin. Iyolah. Solat lalu. Iyolah. Tibo sinan solat, dah sudah solat, beko anugerah tibo. Ya, kemudian namo tu, rahmat dari hidayah ya, Pak. Tibo, ada. Kemudian ukiran dindiang tadi, jamaah ya, Pak, kesepakatan. Ya. Ya, sapakek. Ko nan lingkaran ko maagiah pangajian. Iya. Alhamdulillah, Pak.